Okay, dear students, till now we have completed three chapters, that is electrostatics 1 and 2, then current electricity. Now from today we are going to chapter number 4. So basically this is moving charges and magnetism. सो अलिकति रिभाइज गर्दै जाउँ र हेर्दै पनि जाउँ ल। अहिले बेसी तिमीहरूले लेख्नुपर्ने केही पनि छैन, कुनै पनि चिज लेख्नु छैन र ओके। इन द बिगिनिङ जब फिजिक्स डेभलप हुँदै थियो, डिफरेन्ट थियोरिज वेयर कमिङ अप, एभ्रीवान वाज गिभिङ देयर थियोरिज एन्ड लज। अर्ली स्टेजमा फिजिक्सको डेभलपमेन्टमा हेऱ्यो भने बेसिकल्ली द पिपल थट द्याट कि electricity is a different part and magnetism is a different part. यो दुईटालाई इन्डिपेन्डेन्ट हेरिङ थियो फर्स्टमा। they thought that electricity is totally different from magnetism and there is no relation भनेर सोचिन्थ्यो। Now hence Christian Ørsted did one experiment. बाई मिस्टेक भनेर भनिन्छ तर आई डोन्ट नो, म थिइनँ त्यतिखेर, बाई मिस्टेक हो कि बट वाट एभर इट मे बी। र एउटा सिम्पल क्वेसन तिमीहरूलाई म सोध्न चाहन्छु ल। सो म्याग्नेटसँग हामी पुरा खेलेको छौँ, वी नो अबाउट म्याग्नेटिजम एन्ड बेसिकल्ली स्टुडेन्ट फाइन्ड इट मोर डिफिकल्ट, बेसी डिफिकल्ट लाग्छ तिमीलाई म्याग्नेटिजम चार्जेस, बट फलो अल द लेसन्स, डु स्टडी, देयर इज नो कम्प्लिकेसन, अप्ठ्यारो केही पनि छैन, इट इज भेरी इजी। नाउ this is a magnetic compass, suppose तिमीहरूले देखेको छौ नर्थ साउथ भन्छ, what is we'll see later on what is north or what is south, whether north is north or not, that will, so we'll see. Okay, अब एउटा म्याग्नेटलाई नछोइकन हल्लाउनु पर्छ विदाउट टचिङ इट, कसरी गर्न सकिन्छ, हाउ इट क्यान बी डन, थिङ्क। सपोज यहाँ एउटा म्याग्नेट छ, यसलाई नछोइकन हल्लाउनु पर्यो भने फुक्नु पनि पाउँदैन फेरि ल। सो हाउ इट क्यान बी डन, अर्को म्याग्नेट चाहियो नि छेउमा, बुझ्यो कुरा, आई थिङ्क यु गट अन्डरस्टुड द लजिक। सो एउटा म्याग्नेटलाई हल्लाउनु पर्यो या केही गर्नु, डिस्टर्ब गर्नु पर्यो भने यु मस्ट ह्याभ अनदर म्याग्नेट, एन्ड दिस इज द मेन थिङ हियर वी आर गोइङ टु स्टडी। हियर आई हेभ अ सर्किट, आई हेभ ड्रन अ भेरी सिम्पल सर्किट. Let's put some resistance R here, battery, some voltage V. I'll have key also, एउटा key पनि राख्दिनु हैन ल। Let's put a key here and this circuit is complete. But the current is not flowing because the key is off. र यहाँ एउटा म्याग्नेट छ, मैले गरेको होइन है फेरि ल। यो कि स्वाटै क्लोज गरेको कि यो डिफ्लेक्सन भएछ, यो कि ठक्कै बन्द गरेको या डिफ्लेक्सन आयो। नर्मल्ली कम्पास आफ्नो एउटा नर्थ साउथ पोजिसनमा बस्छ, बट व्हेन दिस की वाज अन यो कम्पास डिफ्लेक्ट भयो। अब हामीलाई त नर्मल लाग्छ नि त, इट साउन्ड्स नर्मल, वाइ होला नि त, व्हाटएभर इट मे बी। तर फर्स्ट टाइम जसले यो पत्ता लाग्यो नि, सायद म भएको भए पनि फेन्ट हुन्थ्यो होला, तर मैले चाहिँ पत्ता लगाएको होइन हो। र दिस इज द डेभलपमेन्ट in physics, one of the biggest development considered in physics. So के भयो, यो के अन गर्यो, यो म्याग्नेट हो नि त, यसलाई कसले मात्रै हल्लाउन सक्छ, अर्को म्याग्नेटले मात्रै। यो के अन गरेको यहाँ के भयो, करेन्ट भयो नि त, करेन्ट भयो। सो करेन्ट बग्दा यो हल्यो मतलब यो पनि के भएछ, यो पनि के भएछ, एउटा म्याग्नेट भएछ। दिस इज द रिलेसन, द्याट मिन्स। अब अझै अलिकति हेरौँ ल, बेसिक्समा चाहिँ फर्स्टमा हामीले चार्ज भन्यौँ, चार्ज बनायौँ, अरे भर्चुअल क्रिएसन के गऱ्यौँ, देन त्यो चार्जलाई हिँड्नु दिएनौँ हामीले, रेस्ट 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 मस्ट बी एट रेस्ट, मस्ट बी एट रेस्ट भनेर 2 च्याप्टर सक्यौँ। त्यहाँदेखि वी थट द्याट कि लेट्स कुदाइदिउँ यसलाई, अब के हुन्छ। हामी कहाँ कुदायौँ, तारभित्र कुदायौँ नि त, त्यो कोलिजन भयो अरे, रेजिस्टेन्स भयो अरे, करेन्ट भयो नि त, चार्ज फ्लो भयो। सो वी वर इनसाइड द वायर, त्यहाँ रेजिस्टेन्स थियो, रेजिस्टिभिटी के रेजिस्टेन्स नाप्यौँ, सबै गऱ्यौँ।
but we were inside the wire. Current बग्दै थियो. So एउटा तारमा current बग्दैछ, हामी भित्रबाट बाहिरबाट हेर्ने अब. Okay, we're outside the wire. That's what it is. हामी बाहिर निस्क्यौँ अब तारबाट. सराउन्डिङमा के इफेक्ट हुन्छ र सराउन्डिङमा के हुँदो रहेछ? It will develop a magnetic field. That means अब फेरि हेर्नु, अचम्म भयो नि त हैन? That means a current carrying wire is a magnet. So then he reversed the direction of the current. Again the deflection was seen, but in the opposite direction. A direction कुरा आयो, that means a magnetic field is again a vector quantity. Got the point? Now अब यसलाई हेरेर यो अचम्म लाग्छ नि त फर्स्टमा हेर्दाखेरि त हैन, फर्स्टमा थाहा पाउँदाखेरि नि. Anyway, okay, now today I will be introducing a new term called magnetic field. हामी इलेक्ट्रिक फिल्डमा डिफरेंट के गरेको छौं. Same thing will be repeated for the magnetic field. So a magnetic field कसले बनाउँछ भन्दा सुप्रिम डायलग आयो यो च्याप्टर भरि हामी युज गर्छौं. Any लेख्नु पर्दैन ल. Any current carrying wire is a magnet. Any current carrying wire is a magnet and produces magnetic field. Now the symbol for magnetic field is B. Now current is electricity producing magnetism. That means these two are no more independent. That means if I have electricity, I can produce magnetism. Is the reverse true? Let's see in the later chapters. Okay, नयाँ टर्म आयो हाम्रोमा. कुन चाहिँ फिल्ड आएछ? Magnetic field. It is denoted by B. Magnetic field लाई हामी केले डिनोट गर्छौं? B. So earlier what we had studied electric field पढेको हो त. Magnetic field B. युनिट यसको याद छ? न्यूटन पर कूलम और भोल्ट पर मीटर पनि हो. So next आउँछ what is the unit of magnetic field. Now this is unit is Tesla. Tesla भनेको Tesla T लेख्नुपर्छ भइहाल्छ ल. So it is the name of Nikola Tesla. जो magnetism मा धेरै काम गरेको मान्छे. र magnetic field को युनिट आयो B, sorry, सिम्बल आयो B, युनिट आयो T, Tesla. र it is a vector quantity. यो पनि vector quantity. So electric field मा vector हामीले डाइरेक्सन एकदम डिटेल डिस्कस गरेको. पोजिटिभ चार्ज को कुनै कता, नेगेटिभ चार्ज को टुवर्ड्स द चार्ज, अवे फ्रम द चार्ज, पोजिटिभ सब एभ्रीथिङ. We'll again discuss the direction of the magnetic field later on. Okay. अब टेक्स्ट बुक सँग पनि कतिवटा नोटेसन मिल्दैन. when I'll teach this magnetism part, र मेरो नोटेसन फलो गर if you are following my lectures or lessons फलो गर्दै छु भने. र तिमीहरुलाई म एउटा कन्फिडेन्ट दिलाउन चाहन्छु कि you will understand, but you have to pay attention, listen carefully, don't skip any of the lessons, go through it. Otherwise you will find it very difficult. Magnetism तिमीहरुलाई difficult हुन्छ later on. Okay, so don't worry. So अब एउटा कुरा हेरौँ ल. तिमीहरुलाई म एउटा चीज पढाउनु पर्छ मैले. यो x axis, यो y axis, this is your z axis. Z. So draw त त्यता त हावामा गर्न सक्दिन. So this is z axis. र x axis को किन यो गराउँदै छु, you will understand. x axis को युनिट वेक्टर को नाम हो I cap. y axis को हो j cap, z axis को हो k cap. राम्रो छ. IJK मा हामी पढ्छौं म्याग्नेटिजम अब टोटल IJK फलो गर्छौं. इट विल बी भेरी इजी. र तिमीहरुलाई म आज अलिकति क्रस प्रोडक्ट पढाउँछु ल. ओके. 11 मा पढेको A cross B is equals to magnitude of A, magnitude of B, sin theta n cap. Now this whole is a scalar. Last को unit vector ले answer डल्लाइलाई के बनाइदिन्छ, vector बनाइदिन्छ. That's why it is also called a vector product.
वेक्टर प्रोडक्ट पनि भनिन्छ यसलाई सो ओके लेट्स कम टु द इम्पोर्टेन्ट पार्ट यो 11 मा तिमीले पढेको छौ सो I cross J is equals to what is I unit vector so दुई जनाको magnitude 1 1 भयो so this is not going to be 11 it is 1 into 1 is 1 and I is this J is this the angle is 90 degrees so sin 90 is 1 so 1 into 1 this is 1 so n cap now what is this n cap here यो बुझ्नुपर्छ here the n cap means normal to I normal to J okay normal to I normal to J that is your K तर अब यो अलिकति ध्यान दिएर हेर ल यहाँ अलिकति ध्यान ओके दिस इज माई राइट ह्यान्ड राइट सो आई छ नि अगाडिको लेसनमा पनि थियो सो आई पट्टि मैले यो फिंगर राख्दैछु आई पट्टि ल कहाँ लानु भन्दैछ जे मा सो जे मा ल्याए यसलाई कल गरेर दिस इज योर के दिस इज द एन्सर दैट मीन्स आई क्रॉस जे is nothing but K. Right and thumb rule follow. Now suppose it is J cross I. J cross I. So हाथ को यो फिंगर कता राख्छु म J पट्टि J माथि छ र सीधी पोजिसन अफ द ह्यान्ड J माथि छ माथि राखे so I यतापट्टि छ so I am going this way so it is going in that means it is minus K. क्लास 11 मा मैले हाम्रो स्टुडेन्ट्सहरुलाई त यो डिटेल्समा पढाएको पनि थिए सो अब प्रब्लम के हुन्छ यहाँ वी हैव टु फाइन्ड द डाइरेक्सन अफ फोर्स अहिले एकछिनमा निकाल्नु पर्छ नर्मली इन YouTube you will find the videos that they are using right hand which is correct फोर्स को डाइरेक्सन निकाल्नु राइट ह्यान्ड लगाउँछ के लगाउँछ which is absolutely correct but I won't be using that because many cases I have seen that कि स्टुडेन्टले लेफ्ट ह्यान्ड लगाइदिन्छ हो सो रिजल्ट टोटल उल्टा हुन्छ सो आई विल नट बी युजिङ राइट ह्यान्ड अर लेफ्ट ह्यान्ड अर वाट एभर इट इज वी विल बी युजिङ भेक्टर दिस आइजेकी र त्यसको लागि त्यो यो जो नर्मली सबैलाई याद छ जति पनि क्रस प्रोडक्टको कुरा आउँछ एउटा डल्लो बनाउनु तिमीहरूले हो एउटा डल्लो बनाइहाल्नु राइट ह्यान्ड यो राइट ह्यान्डमा यो लगाऊ तिनवटा आई क्याप J cap, K cap. This is the easiest way. I J. Now अब हात चाहिँदैन अब एउटा चाहिँदैन मतलब काटेर फ्याक्नु भनेको होइन फेरि I cross J जे उब्रिन्छ त्यही हो एन्सर के उब्रियो गट द पोइन्ट J cross K जे उब्रिन्छ त्यही हो एन्सर दैट इज I दैट मीन्स J cross K is I K cross I is J J cross K is I cross J is K बुझ्यो नि But look here, J cross I. J cross I भनेपछि J बाट I मा जाँदा यो एरोसँग घुम्नु परेन नि त उल्टा घुम्यो नि त J cross I. उल्टा घुम्यो भने चाहिँ J उब्रिन्छ त्यसमा माइनस लाग्छ एन्सर. That means J cross I is minus K. Okay, let's write for एक दुईवटाको लागि लेख्नु. What will be I cross K? I cross K. I cross K उल्टा घुम्यो. Then minus J. Got it. Yeah, this is very important. So we will not be using any right and left and whatever it is. We will be using this only. Use it in cross product. Okay, now let me delete this part. These are the keys which will open our magnetism. चाबी हो यो सानो ल र मैले अब हेर फेरि खातामा ड्रा गर्दैछु कोही बेला many case you will see. So if I am making this arrow, then understand this is I. Normally ल केही पनि भनेको छैन भने x axis this is your y axis but the point now z axis कसरी यो arrow छ एउटा sorry arrow छ dot so if this is given to you dot दिएको छ भने चाहिँ यतापट्टि that means it is plus k cap dot भन्यो भने remember this र cross भन्यो भने चाहिँ it is minus k cap र यसलाई अर्को पाराले भनौं if dot is given as the direction then it is out of the board out of the paper out of the plane and if it is cross then it is into the board into the plane into the paper okay
न यो अहिले एकछिनमा हामीलाई काम लाग्छ ल लेट मी आस्क यू वन क्वेशन नाउ पज गरेर एन्सर सोच्नु फर्स्ट च्याप्टरको कुरा है ल द इलेक्ट्रिक फिल्ड इज E. Now what do we have? We have an electric field E. Now I have placed a charge Q here. Electric field E is charge. That means the charge Q is placed in an electric field E. What's going to happen? More than 100 times bhaneko chu maile first chapter ko lessons ma. It is going to experience a force. That is F is equals to QE. Yaad aaya hai? Okay. What is the direction of the force? If this Q is positive, the direction of force will be along electric field direction. If this Q is negative, the direction of force will be against the direction of the electric field. Now, okay. Let me ask you one more question. The magnetic field is B now. अब त हामी magnetism मा entry मारेको छु हैन? So the magnetic field is B. Again, I have placed a charge Q. What will happen? Qs. Now 50% नानीले सोच्छ oh it will experience magnetic force. What will be the thing? QB. Sorry, it will not be QB. Nothing is going to happen. केही पनि हुँदैन. That means a charge राम्रो छ नि a charge placed in a magnetic field will not experience any force. But a charge placed in an electric field will experience a force. Kina, what is the reason? The reason is very simple. Now this is charge Q placed in a magnetic field is not experiencing any force. Why? Ali यो लेसन को फर्स्ट में मैले भनेको थिए एउटा म्याग्नेटलाई अर्को म्याग्नेटले मात्रै हल्लाउन सक्छ नि त. So this is not a magnet. यो त magnetic field हो ल ओके magnet छ somewhere but this is not a magnet. So nothing is going to happen. But if this charge starts moving, charge हिँड्यो मतलब it must have some velocity v. यसकोमा velocity पनि आउनु पर्यो कति v. Then will it experience force? Definitely yes. Because charge moving matlab it is current now. Current हुन्छ नि त flow of charge भएपछि. And any current is a magnet. अघि पढेको हामीले क्लास जस्ट एउटा म्याग्नेटले अब अर्को म्याग्नेटलाई फोर्स लाउँछ भनेपछि चार्जले कतिखेर म्याग्नेटिक फोर्स एक्सपिरियन्स गर्छ म्याग्नेटिक फिल्डमा भन्दा only if it is moving. Chapter को नाम त्यही हो नि त हाम्रो मुभिङ चार्जेस हो नि त. You look at your book moving charges and magnetism. मतलब चार्ज चाहिँ हिँड्नै पर्यो. Okay. Now यसलाई अलिकति मिलाउनु होला. A charge Q is moving with the velocity v in a magnetic field B. Will experience a force. Okay. Let's write in the copy. First what to be written in the copy for this chapter. Okay. Magnetic force. लेख्या magnetic force. त्यसको मुनि लेख्या a charge Q moving in a magnetic field B with the velocity v. भनेपछि हाम्रोमा एउटा चार्ज Q छ म्याग्नेटिक फिल्ड कति छ B छ okay, we had a charge Q moving in a magnetic field B with the velocity v. Now it is going to experience a magnetic force. So let's write कति हुन्छ ल. So अब कसरी डेभलप गर्ने यसलाई. If the charge is big, current will be big, force will be big. If the velocity is high, current will be high. If the magnetic field is high, force very high नै हुन्छ. That means my force must depend on charge, velocity v and magnetic field B. यो तीनटा चीजमा डिपेन्ड गर्नु पर्यो बेसिकली.
Now this velocity is a vector quantity, this magnetic field is again a vector quantity. Now this is going to be your force, again vector quantity. So दुईटा भेक्टर मल्टिप्लाई हुँदैछ, एन्सर के दिनु पर्यो? भेक्टरै दिनु पर्यो, that means cross हुनै पर्यो. Now we have got the very beautiful formula. This is the magnetic force. F is equals to Q V cross B. Okay, तिमीहरूले लेखायौ. Now next one, what will be the direction of the force? This is very important. What will be the direction of the force? Suppose here I cross J छ भने एन्सर के हुन्छ? सो यसको एन्सर यो भयो, डाइरेक्सन. त्यस्तै मतलब what is the direction of the force? कसले दिन्छ फोर्सको डाइरेक्सन भनेर सोध्यो भने यो V क्रस B को एन्सर को डाइरेक्सन J हुन्छ. यो J हैन फेरि नेपालीको J. सो V क्रस B को एन्सर को डाइरेक्सन जुन चाहिँ हुन्छ फोर्स को डाइरेक्सन त्यही हुनुपर्छ, यसले गर्दैछ. That means the direction of force will be given by the direction of V cross B. र अगाडि एउटा डिस्कस गरेको थियो हामीले, what is the direction of A cross B? What is the direction of the A cross B भने it is perpendicular to the plane containing A and B. Okay, अलिकति यहाँ बुझाउँछु फेरि. This is I, this is J. So I र J यो प्लेनमा छ. I पनि यसमै छ, बोर्डमै छ, J पनि बोर्डमै छ. That means I and J are in same plane. What is the direction of I cross J भने this. Now this is the perpendicular to this plane. Got the point? That means what is the direction of A cross B भने perpendicular to the plane containing A and B. So what is the direction of the force? The direction of, the direction of magnetic force is perpendicular to the plane containing V and B. भनेपछि यो फोर्स चाहिँ कोसँग परपेंडिकुलर हुनु पर्यो? वेलोसिटी सँग. कोसँग परपेंडिकुलर हुनु पर्यो? मैग्नेटिक फील्ड सँग. र अब एक्जाममा मल्टिपल चोइस आउँछ है. In the expression which pair of vectors are always perpendicular भने F is always perpendicular to V and F is again always perpendicular to magnetic field B. र V र B चाहिँ perpendicular नहुनु पनि सक्छ. Got the point? Now अब हेर्दैछौँ one by one. Okay. These are very important points to be noted. Now again writing F is equals to Q V cross B. Force कतिखेर 0 हुन सक्छ? Velocity 0 भयो भने 0 हुन्छ. यो 0 B0 भयो भने 0 हुन्छ, Q0 भयो भने पनि 0 हुन्छ, त्यो त हुन्छ. But if V is parallel to B or anti-parallel to B, velocity र magnetic field parallel छ भने angle 0 हुन्छ. Anti-parallel छ भने 180 हुन्छ. र A cross B भनेको AB sin theta, so VB sin 0 हुन्छ नि parallel हुँदाखेरि. Force is going to be 0. Got the point? र anti-parallel छ भने 180 हुँदा पनि 0 हुन्छ. एउटा इन्ट्रेस्टिङ कुरा छ यहाँनेर, which is I think not explained in the textbook मा एक्सप्लेन गरेको छैन होला. But I'll let you know what is it after some time. Okay, let's do one simple question. यो एकदम इम्पोर्टेन्ट फर्मुला होला, तिमीहरूले याद राख्नुपर्छ है होला. A charge Q moving in the magnetic field B with velocity V, force कति? Q V cross B. Force on a moving charge placed in a magnetic field. Q V cross B. एउटा सानो क्वेशन गर्नु ल. I think तिमीहरुको दिस एउटा किताबमा पनि छ होला, पेज नम्बर 137 मा एक्जाम्पल 4.2 पनि होला, whatever it is, त्यो तिमीहरु आफै गर. Suppose a charge Q is moving along x-axis. A charge Q is moving along x-axis with velocity V. Nesi charge Q दियो, velocity पनि दियो, x-axis पट्टि छ.
and the magnetic field is along y axis. Magnetic field is along कुन चाहिँ axis छ? Y axis छ. What is the direction of the force? YouTube मा तिमीहरूले हेर्छौ right hand use गरेको. I am not going to use. Okay. यसलाई सिम्पल पाराले 100% मिस्टेक नहुने पाराले गरौँ ल. चार्ज कति छ? Q नै छ. भेलोसिटी कति छ? V. कतापट्टि? X. भनेपछि यो V को डाइरेक्सन मात्रै लेख्दै छु म I cap. क्रस म्याग्नेटिक फिल्ड कता छ? Y एक्सिस J cap. सो I क्रस J आउँदै रहेछ. फेरि यो डल्लो बनाउनु पर्यो. सो I J and K. So I cross J. I cross J is your K. And K is what? Z axis. So what is the direction of the force? Along positive Z axis. But if this charge is negative, यो चार्ज नेगेटिभ छ भने एउटा माइनस आउँछ, त्यतिखेर के आउँछ डाइरेक्सन? नेगेटिभ Z एक्सिस. सो चार्जको साइन पनि तिमीहरूले हेर्नुपर्छ. इलेक्ट्रोन प्रोटोन भनेको हुन्छ, साइन आफै लगाउनु पर्छ त्यतिखेर तिमीहरूले. So this is regarding the force on a moving charge placed in a magnetic field. Now again write next topic, subtopic lekha. Lorentz force. Lorentz, Lorentz force. lekha. The net electromagnetic force. Remember words na? Electromagnetic force. दुईटै force हो यो. Electric as well as magnetic. Okay. I think you can easily write now. Let's have an electric field B, E and a magnetic field B. दुईटै field exist गर्छ एकैचोटी. Electric field पनि छ, magnetic field पनि छ. र एउटा चार्ज Q छ, कुद्दै छ, velocity कति लिएर? V लिएर. So what is the force? F is equals to, what is the electric force? QE, पढेको फर्स्ट च्याप्टरमा QE. What is the magnetic force? Q V cross B. This is magnetic part, this is electric part. Then Q is common, so Q E plus V cross B. This is your Lorentz force. What is this? Lorentz force. This is electric, F electric plus F magnetic. The net force is called Lorentz force. र अब हाम्रो नानीहरु कतिखेर झुक्किन्छ हेर ल. A charge Q is moving, okay, parallel to the magnetic field. Parallel भनेपछि 0 भइहाल्छ हो. What is the Lorentz force भनेर चाहिँ 0 लेखेर आउँछ. 0 हुँदैन ल. यो त हुन्छ नि त, QE हुन्छ नि. यो पार्टको 0 भयो त. So यहाँबाट सानो सानो क्वेशन्सहरु you may get. So this is what? Lorentz force, the net force on the charge. Now फेरि तिमीहरुलाई सानो कुरा गरौँ. So जहिले पनि सम्झिहाल्नु पर्छ तिमीहरुले ल. A charge Q moving in a magnetic field, what is the force? F is equals to QV cross B. Okay. लेख अब अर्को टपिक. Next topic. Force on a current carrying wire. Force on a current carrying wire placed in a magnetic field. Excuse me. A force on a current carrying wire placed in a magnetic field. Okay, के भन्दै छ हेरौँ ल. टपिक लेख्यो. Okay, अलिकति दुई लाइनमा चाहिँ लेख्दियौ भने. Let us, लेख ल, म स्लोली भन्छु. You have to write. You have to maintain your copy. Let us consider a current carrying wire of length L. L मात्रै consider गर्दैछौँ हामी. Let us consider a current carrying wire of length L, area of cross section A. Current electricity drift velocity को याद आउनु पर्यो यतिखेर.
area of cross section A, okay, and having n number of free electrons per unit volume. Same drift velocity को expression हामीले derivation गरेको conductivity को earlier यसमा पनि छ. n number of free electrons per unit volume. Okay, तार के छ, तारमा के बग्दैछ, current बग्दैछ. That means our free electrons are drifting. Free electrons drift हुँदैछ. Full stop. Let Vd be the drift velocity of the drift velocity of the free electrons. Full stop. और बेसी लेख्नु पर्दैन ल, बेसी झमेला गर्ने काम छैन, सिम्प्लिफाई गर्नु. सो यो एउटा वायर छ, बनाउँदै जाऊ डायग्राम सजिलो पर्छ. करेन्ट कति बगाइदिउँ, आई बगाइदिउँ. एरिया अफ क्रस सेक्सन कति छ, ए छ. कहाँ राखेको छु, म्याग्नेटिक फिल्डमा राखेको छु. ओके, गट द पोइन्ट. इट्स भेरी सिम्पल. लेख अब the force on drifting free electrons, moving charge हुनु पर्यो नि त. The force on drifting free electrons is F is equals to same कुरा अघिकै Q VD cross B. किताबसँग अलिकति मिल्दैन ल यो. नाउ V लाई चाहिँ मैले VD बनाएको छु, ड्रिफ्ट भेलोसिटी आयो नि त यहाँनिर करेन्टको कुरा गर्दाखेरि. ओके, राम्रो छ कुरा. So what is the amount of charge? Q को भ्यालु कति हो, यसलाई म अलिक डिलिट गरे ल. What is the amount of charge? Q को भ्यालु कति हो, करेन्ट इलेक्ट्रिसिटीमा भनेको छु, नाली भनेर पढेको थिएँ नि हामीले. जसले लेसन त्यो अगाडिको लेसन हेरेको छ उनीहरुलाई याद आइहाल्छ. So F is equals to Q को भ्यालु NaLe हो नि त. Q is equals to नाली भनेर पढाएको थियो. अब यहाँनिर अलिकति कुरा छ ल, VD क्रस B. अब एउटा क्वेशन सोध्छु कि एन्सर प्ल्याटै दिनु ल, मलाई भन्नु पर्दैन, दिमागलाई आफैलाई दिनु. क्लासमा म जहिले सोध्छु यो क्वेशन क्या, तिमीहरूलाई कन्सेप्ट क्लियर होस् भनेर. जतिवटा क्वेशन मैले यस्तो सोधेको हुन्छ 99% चाहिँ एन्सर रङ आउँछ फेरि हो. गाडी कता कुद्ने, गाडी कुदाउँदैछ नि त हैन, कता जाने, हु विल डिसाइड, कसले डिसाइड गर्छ गाडी कता कुद्ने. 90% नानीहरूले भन्छ ड्राइभरले डिसाइड गर्छ भनेर हैन. इज इट सो? ड्राइभरले कहिले डिसाइड गर्दैन, रोडले डिसाइड गर्छ. रोड जता छ ड्राइभरले त्यतै कुदाउनु पर्छ. आई थिंक यु गट माई पोइन्ट. सो बाटो जता छ ड्राइभरले त्यतै कुदाउँछ त, जंगलतिर कुदाउनु पाउँदैन नि उसले हैन. सो इन व्हिच डाइरेक्सन द भेहिकल विल मुभ, इन व्हिच डाइरेक्सन द भेलोसिटी अफ द भेहिकल विल बी दियो भने इट विल डिसाइडेड बाइ द रोड. र अब यहाँ फ्री इलेक्ट्रोन्स कुद्दै छ, कता कुद्ने भने तार जता राखेको छ त्यतै कुद्नु पर्यो. तार यतापट्टि राखेको छ, म यता जान्छु, त्यो इज नट पोसिबल. सो अब यहाँनिर रोल चेन्ज हुन्छ. द्याट मिन्स यो भेलोसिटीलाई जाइद छैन भेक्टर दिनु. सो यो अब L ले प्ले गर्यो, VD लाई बाहिर निकाल्थे. लेन्थ अफ द वायर विल टेक इट एज अ भेक्टर इन दिस च्याप्टर. म्याग्नेटिजम विल अलवेज टेक लेन्थ. र अब लेन्थ त माथि पनि हुन्छ मुनि पनि हुन्छ भन्छ नि. सो एउटा सिम्पल ल्याउँ बुझ्नुको लागि 100% काम गर्छ यो डायलगले. करेन्टको डाइरेक्सन जता छ L त्यतै हो, L को डाइरेक्सन त्यतै हो. करेन्ट गोइङ अप भने नि L पनि अपै लिऊ, करेन्ट गोइङ डाउन भने नि L पनि डाउन नै लिऊ. ओके, सो नाउ व्हाट इज दिस? NEAVD. NEAVD स्ट्राइक गर दिमागमा, करेन्ट इलेक्ट्रिसिटी. सो F is equals to IL क्रस B. त्यहाँनिर हामीले निकालेको थियौँ I is equals to NEAVD भनेर. I prove this also. ओके, भेरी सिम्पल छ. यहाँ कतिले डिभाइडेड बाइ टी गरेर के गरेर पनि निकालेको हुन्छ. दिस इज नट रङ, यो रङ भयो ल, बुझ्नु छ हामीले एक्चुअली. We have to arrive at the final result with valid comments. So this is the thing. So what is the force on a current carrying wire placed in a magnetic field? Current IL cross B. This is the final expression. IL cross B. Charge QV cross B. Now
एउटा डाइलग कुरा भन्दैछु मैले ठुलो बोले जस्तो लाग्छ होला कि दुईटा फर्मुला छ हाम्रोमा F is equals to Q V cross B. What is this? Force on a moving charge placed in a magnetic field. अर्को F is equals to I L cross B. What is this? Force on a current carrying wire placed in a magnetic field. Now एउटा कुरा भनिदिन्छु यो दुईटा च्याप्टर छन् यही दुईटा फर्मुलाबाट सकिदिन्छु म तिमीलाई all the things will come from these two formula. This is very important. यसैलाई घुमाएर सबै चीज निस्किँदै जान्छ अगाडि र दिस मुभिङ चार्जेस एन्ड म्याग्नेटिजम इज सपोज टु बी वान अफ द लङ्गेस्ट च्याप्टर इन फिजिक्स यो च्याप्टर सक्यो भने तिमीहरूले सम्झिनु 50% भोल्युम अफ द सिलेबस इज कम्प्लिटेड गट द पोइन्ट ओके देन लेट्स स्टप हियर एक्जाम्पल 4.1 तिमीहरूले गर्न जानेन भने म नेक्स्ट लेसनमा आई विल एक्सप्लेन. Then next we'll go to the motion of a charged particle in a magnetic field. Then we'll again discuss something. Right, here that topic which was very important. Basically, application part only concept to chhandacha that has been deleted. That is your cyclotron. So we don't have to work with the cyclotron पर्दैन. आजलाई यहाँ राखौँ र अब तिमीहरूले पनि अलिकति के भन्छ put the pedal in the middle के भन्छ नि अब एक्सिलेटर दिनु पर्यो. I'll try my level best to upload the videos as much as I can so that we'll complete the syllabus by the end of October. So now अहिले September हाम्रो चल्दैछ. So around 40 to 40 lecturesहरू दिन्छु म तिमीहरूले don't get distracted. But the point videos हेर नोट्स बनाऊ न्यूमेरिकल जानेन भने मलाई मेरो पर्सनल WhatsApp नम्बर I think all of you have पठाऊ म सल्भ गरेर पठाइदिन्छु र सल्भ तिमीहरूले गर्न सक्ने छ भने म कसरी सल्भ गर्न I will let you know. Okay, thank you.